Başlayalım. Evet, bu evi alacak kişi bizi mangala çağırsın değil mi? Çağırsın abi, çağırsın bizi. Komisyon artı mangal. Evet. Komisyon artı mangal isteriz. Orada da barbekü yapmış değil mi? Evet evet. Bak mutfak. Güzel olmuş ya, güzel. Bak duvarları da böyle yapmış. Çok güzel olmuş. Tabii bu arkası normal beton da. Bunlar elle yapıştırmalık şeyler. Görünüm sağlamış değil mi? Çok da güzel hava katmış. Evet Ertuğrul. Evet abi. Ne yapıyorsun öyle duvara yaslamışsın? Geldik. Burada güzel bir ev var. Güzel bir ev değil mi? Evet evet, çok güzel duruyor. Keyifli olmuş değil mi? Evet evet. Duvar da keyifli olmuş. Duvar mükemmel. Hazır yapmışlar böyle. Çok güzel durmuş değil mi? Güzel göstermiş. Elektriği var. Otomatik kapı. Bu kapı arabayla girmeniz için kumandaya basıyorsunuz. Böyle kendiliğinden açılıyor. Çok güzel olmuş. Hemen burası neresi? Ertuğrul burası neresi? Burası Yeni Akçapınar. Evet, Yeni Akçapınar Gönen'e 6-7 kilometre anca değil mi? Anca. Bizim orası 3 kilometre. Buradan doğrudan 3 kilometre vardır. 6 kilometre anca. 6 kilometre mesafede Gönen manzaralı. Evet, sis var. Çok fazla görünmüyor ama aşağısı Gönen. Yukarıda kalıyor. Tepede. Hakim nokta yani. Güzel bir konumu var. Doğa bakın etrafı. Tarlalar bunlar. Buğday arpa ekilen tarlalar. Dağlar. İşte hemen arka tarafta Alacaoluk Kalesi var. Efendim. Evet, iki köyün arasında kalıyor. Yeni Akçapınar, Akçapınar arasında kalıyor. Yerimiz burası. Değerli dostlar, 220 metrekare, altı 100 metrekare, 100 metrekare, üstü de 120 metrekare güzel bir balkon yapmış. Barbeküsünü yapmış. Şimdi göstereceğiz. Çok keyifli bir yer. Arabanız da buradan bakın yolunu yapmış, parke taşı. Parke taşı yapmış. Arabanızla buradan girebilirsiniz. Etrafını böyle çevirmiş. Böyle suni çimlerden burayı da kapatacak suni çimle. Burası da kapanacak yani o şekilde. Evimiz burası. Bakın. Şimdi içeriye doğru yavaş yavaş girelim. Evet. Buraları da beton yapmış. Mermer. Güzel de paraya da kıymış yani ha değil mi? Evet. Bak şurayı gösterelim. Buraları da bakın ekim alanı yapmış. Şuralara kıvırcık ekmiş herhalde. Orayı da çevirmiş görüldüğü gibi. Oralara da bu ama gerek yok. Oradan güneş alıyor. Şey yapmaya gerek yok. Evet, buralara da böyle
çamları dikmiş. Bunlar da büyürse çok da güzel olur. Bak buralara da dikmiş. Değil mi? Evet evet çok güzel olmuş abi. Güzel olmuş. Evet, keyifli bir yer. Suyun için de güzel olmuş. Duvarlar, bakın duvar olduğu gibi yapmış. Etrafını kapatmış. Tam mahrem olmuş yani. Ön kısmı açık. 800 metrekare. Buranın arsası söyledik mi? Yok. 800 metrekare arsası var. Geniş bir arsa. Toplamda 220 metrekare ev. Mal sahibi de balkonda bize bakıyor. Köpek mi var? Isırır mı? Isırmaz mı? Evet, saklandı. Bakın köpek kulübesi de var. Bahçemiz buraya. Güzel bir bahçe alanı yapmış yani. Böyle ayrıca çevirmiş. Burayı domates, biber, patlıcan her şeyinizi buraya ekersiniz. Burayı özel bir alan yapmış. Kapı yapmış. Buraya da bir köpek koymuş. Evet, burayı da görüldüğü gibi sınırını çekmiş. Betonunu atmış. Böyle güzel bir şekil olmuş değil mi? Bu da güzel bir hava katmış. Yani evet. Yani buraya böyle yapman farklı bir şey olmuş. Bu nereden aklına geldi böyle yapmak? Alt tarafı da bizim. O tarafa da geçiş yapılabilir diye kapıda bıraktık. Ha, orası da. Alan kişi orasını da alabilir. Ha, burası da satabilirsin. Evet. Burası da kaç metreydi? 790. 790 metrede bitişinde bir arsa var. O da mal sahibini. Burayı almak isteyen orayı da alabilir. Aynen. Değil mi? Almıyorsa da almasın. Aynen. Burayı satıyor. Evet. Buraları hep parke taşı yapmış. Yani bunun tamamını neden parke taşı yaptın? Biraz böyle toprak kalsaydı olmaz mıydı? Araba parkı olmasın. Bir oyun yeri olur. Ha, çocuklar için oyun yeri olur diyor. Ama isteyen bunları buraları kaldırabilir. Arabayı oraya çeker. Buraları çim yapıp çocuklar için yine böyle Arkaya düşündük. Çim olayını bu yanlara düşündük. Arkada kamelya düşündük. kamelya, evet. Şuralara da bir bakalım. Orada da mı bahçe var? Buraya yine çamları dikmiş bakın. Görüldüğü gibi. Binanın montalamasını yapmış. Bakın montalama. Giderleri. Buralar yerler parke taşı. Bakın burada da meyve bahçesini de buraya yapın. Buraya ekin. 20 tane 30 tane meyve ağacı yapın. İster buraya kamelya yapın. Farklı bir amaçlı kullanılabilir. Yine oralara bakın suni çimle çevirmiş etrafını. Bu şekilde evimiz görüldüğü gibi. Buradan dolanalım bari. Buraya kazan dairesi de yapılabilir. Değil mi? Kazan dairesi yeri burası. Var. Buralara işte şeyler ekilebilir. Kokulu lavantaydı, şuydu, buydu. Değil mi? Olur yani. Evet, şimdi eve çıkalım mı? Alt kata bakalım. Alt kata bakalım. Evet, alt katı gösterelim. Alt katta şimdi boş değil burası. Boş. Böyle geniş bir ara. Böyle balkon gibi. Burası daireye çevrilebilir dedi. Evet abi. Pimapenle bu şekilde bir kapı yapmışsın. Burayı boş bırakmışsın. Tesisatını hazırlamışsın. Değil mi? Evet. Tüm tesisatlar hazır. Mutfak yeri hazır. Oralar tuvalet. Tuvaleti, banyosu hazır. Sadece ara bölmeleri. Evet, 2 aile burada durabilir. Bakın burada her şeyini yapmışsın sen. Duşakabini koymuşsun. Ne güzel lavabosunu koymuşsun. Geniş bir banyo. Sonra burada yine bir tuvalet var ayrıca. Çok güzel. Burası mı mutfak yeri? Mutfak alanını buraya düşündük. Evet. İsteniyorsa buraya bir cam daha açılabilir diye düşündük. Ha, oradan açılabilir. Evet, mutfak orada şeyleri var. Mutfak giderleri. Evet. Çok güzel. Buraya güzel bir mutfak alanı. Çok da güzel olur. Buraya da Tek bir salon düşündük. Misafir Amerikan yeri. mutfaklı bir ev. Yani misafir yeri olabilir burası. Evet. Kalabalık aileler için. Hani mesela diyor ki müşteri çocuklarım İstanbul'da yazın geliyorlar. Gelin geliyor, çocuk geliyor, torunlar geliyor. Siz yukarıda oturun. Çocuklar da torunlar da gelsin. Tabii ki. Burada otursun, tuvaleti tamamen, Her şey banyosu hazır. var, her şey hazır, mutfakta yapın, balkonu da hazır, tam bir bağımsız, Evet, bir rahat, aile yaşayabilir değil mi? yani. Aynen. Buraya biraz masraf yapacaksınız,
Burada da Ya istenirse biz kendimiz de yapabiliriz. Yapabiliriz. bunları Değil mi? Teslim edebiliriz. ekstradan yapabiliriz diyorsunuz. Evet. Şimdi yukarıya bakalım. Evet. Güzel bir manzarası var buranın. Merdivenleri olduğu gibi mermer yapmış. Evet, her taraf bahçemiz, sebzelerimiz, araç giriş yerimiz, ana yol. Buradan her tarafı şöyle, bakın burada da birisi küçük bir bağ evi yapmış. Ana yol, karşısı Gönen, arabalar geçiyor, buradan yukarı köylere gidiyor. Evet, geniş bir balkon yapmış. Bakın ne kadar geniş. 1, 2, 3, hemen hemen 3 metre, 2,5 metre genişlik. Ağzının tadını biliyor adam değil mi? Evet. Mangalı koymuş. Manzaraya karşı, Gönen'e karşı. Burada balkonda mangal yapmak. Bayağıdır mangal yapmıyorsun. Evet bayağı Havalar ısındı. artık Evet bakın cam burayı da geniş yapmış. Oo, eşya bile var içinde be. Koltuklar alacak mı acaba? Dur bakalım. İçeride- Alana yoksa beleş mi koltuk? Alana beleşse ben alayım götür. Aa, tamam. Buraya bir masa koymuş. Çok güzel. Barbekü harika. Kamera bile var ya. Evet abi, kamera her yerde var. Kamera sistemimiz bile hazır değil mi? Uzaktan izliyorsun değil mi? Evet abi, internet olduğu zaman hepsi İnterneti de alır. Buraya da lavabo koymuş hemen barbeküde. Burada da etinizi, şeyinizi. Buraya bir dolap koymuş. Şimdi içeriye doğru girelim. Faruk, yapmışsın böyle güzeller. Hiç çağırmıyorsun bizi ya. ama havayı da ısınmaya başladı. Evet, yerleri parke yapmış. Çok güzel. Hemen banyo. Çamaşır makinesini koymuş. Sen herhalde bu eşyaları alacaksın mı, vereceksin mi? Abi içinde de satabiliriz yani. İçinde de. O zaman eşyalı mı yazalım fiyatını? Yoksa eşyasız Eşya mı? hariç yazalım. İstenirse Tamam. eşyalarla katarız. Eşyayı isteyen, evet, duşakabin. Hiç Güzel. kullanılmadı yani bunlar. Şofben var. Şofben var. Tuvalet. Çamaşır makinesi. Lavabosu. İsteyene eşyalı da verilebilir. Güzel yapmışsın ya. Burasını çocuk odası olarak düşündük. Çocuk odası burası. Çocuk odası için koltuklar lüks değil mi? Bunları biz bir yerde bulduk, o şekilde. Ha, bir yerde buldun getirdin. Buldun. Yani bir evi beleşe mi geldi? Beleşe de uygun bir Beleşe para. uygun bir şey. Evet, çocuk bu evi alan çocuk şanslı. Evet, burası Yatak odası. yatak odası. Evet, güzel. Hem 2 tane camı var, hem arka bahçeye hem yana bakıyor. Dolabı var, güzel. Efendim, duvarlarını şey yapmışsın. Dekoratif. Evet, burada pimapen. Burada da mobilyası. Diğer mobil şeylerin rengi de güzel olmuş. Parkeleri. Evet abi. Çelik kapı da güzelmiş. Burada Burada portmanto var. Bakın. Portmanto. Burada mutfak. Evet. Güzel mini bir mutfak var. Şey de güzel. Uyumlu olmuş. Renkler. Bunlar da paraya acımamışsın. Ha? Evet abi, kapılar, mobilyalar hepsi kendi oturacağımız gibi yaptık. Kendi yani. oturacağın gibi yapmışsın. Burada ışıklandır, aydınlatman var. Buzdolabın var. Buzdolabında ne var? Diyecek şimdi izleyenler diyecek ne görgüsüz adam buzdolabı açıyor ama tanıdık olduğu için, arkadaş olduğu için evet. Buraya güzel. Yani burada yemeğini de Ya ayrı yiyebilirsin. mutfağı ayrı olsun diye. Evet, güzel geniş bir salon. Evet. Bu da güzel olmuş ama şunda şurası olmuş. Biraz Ya, çelişmemiş mi? Tek olmadığı için ben onu oraya koydum. Değişebilir yani yeri. Ha. Aslında burada sadece şömine özel yapım. Bu özel yapım Bu şömine. şömine 260 metrekare evi ısıtabilen bir şey. Bu. Evet abi. Oo. Bu İtalyan malı. Sadece şömineye 15 milyar para verdik yani. Vay be. İçi Evet. demir mi bunun haznesi? Komple döküm. İtalyan 5 yıl garantili mesela. Bu dışarı veriyor değil mi? Bunu açınca
Şu yukarıdan ısı odasından, yani bunun içi özel kaplı. Boruları falan hepsi özel kaplı yani. Bunun. Tabii taş yünüyle, özel taş yünü kaplı. O sıcaklık oradan buraya veriyor. Ve üflüyor. bütün evi ısıtıyor yani. Vay be. Evet abi. Yani biz sobayı Böyle biraz daha köy havası olsun diye kendimiz işte ekmek kızartırız falan diye koyduk ona. Taş ev yapacağım yerlere ben de böyle şömine düşündüm. Evet Böyle abi. güzel Yani olur. şu 260 metrekare alanı ısıtabiliyor. Buradan bir de üflemeyi arka odalara verme şansı. Verebiliyorsun. Yani ona ayrı bir şey yapıp ısı Ha. şeyi verebiliyorsun ama biz dolap var arkasında diye vermedik yani. Vermediniz, evet. Şöyle gösterelim. Bakın buradan perdeleri açtığınız zaman şurada Evet. koltukta otururken değil mi? Yanları kapatılabiliyor. O koltuklar da rahatmış. Oh ne güzel bakın. Gece çok Harika. güzel oluyor. Değil mi? Mis gibi. Evet abi. Buradan da cam var. Buradan da giriş kısmı araçla girdiğiniz yer. Burayı da görüyorsunuz. Efendim karşıyı da görüyorsunuz. Doğayı da görüyorsunuz. Acayip keyifli bir yer. Geniş kaç metre burası? 128, 30, 32 metre 32 abi. mi? 32 burası, 32 de teras var. Oo, burayı da kapattığın zaman var ya Evet abi. süper. Kışlık bile burada otur değil mi? Çok güzel. Bu kuzine de güzelmiş. Değil mi? Aynen. Yakıyorsun değil mi bunu Bunu sen? yakıyor. Burada ne yapıyorsun? Ekmek kızartıyor. Vallahi güzel değil mi? Keyifli bir yer olmuş. Keyifli bir ev olmuş. Şimdi zaten bu şömine burada kalıyor. Bu sobayı da herhalde verir misin? Veririz abi. Sobayı da verirsin. Tamam. Şimdi sen burayı yeni yaptın. Evet abi. Bu evi yeni yaptın. Projeli. Planlı, projeli, işli değil mi? İşli. Her şey Yani işli. Şu an tapuda görünüyor. herhangi bir sorun Yok, tapuda ev olarak. ev olarak Aynen, görünüyor. evet, Bu öyle. çok önemli. Müşterilerimiz soruyor. Elektriğini, suyunu da köyden getirttirdik. Hepsini buraya kadar yeni direkler çekildi bunlar. Çok Hepsi güzel. buraya kendimiz getirttirdik. Her şeyi hazır. Her şey Elektrik, su, iskanı çıkarılmış. Evet. Bir tek bizim koymayacağımız kazan var. Bir kazan var. Kazanı alacak. Kazan da kendi nasıl isterse ona Ya böyle. kazan niye alıyor ki? Ne için kazan alıyor? Ya petek sistemi var ya. Petek sistemi. Petekleri koyacağım ben. Petekler var. Şimdi bu Ya yani onun şeyi ayrı ama hani kışın petek sistemi kullanmak bütün isterse odaları tabii ki ısıtmak alt kat istersin. burası da dahil hepsi hazır yani. Sistem hazır. Tabii O yakacak çok gelecek önemli yani. Her şey düşünülmüş bu Her evde. şey düşünüldü yani. Yani gerçekten bu sistem çok güzel olmuş. Ekstra bir şey yapmışsın burada. Tabii evet onu yani o artı bir maliyet oldu bize. Ekstra bir şey yapmışsın. Bunun içi taş mı? Onun içi komple taş yünü kaplama. Taş yünüyle 5 kaplı. santimlik taş yünü yani kesinlikle yukarı aşağıya veya bunun dışına sıcaklık Kaybolmuyor, vermiyor. değil mi? Yani vermiyor. Evet. Sadece havalandırmalardan çıkıyor yani. Evet. Kendin oturacağın gibi yaptığın için Evet, her şeyi aynen özel öyle. ve kaliteli malzeme kullandın. Malzemeden eksik bir hiçbir şeyden tarafımız- kaçılmadı yani. Eksik hiçbir şeyimiz yok. Evet. Güzel, ev güzel. Bakın burada petek sistemi moru. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi, bütün törenlerin, şölenlerin, ayinlerin, yortuların dışında sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da uzatma dünya sürgünümü benim, güneşi bahardan koparıp, aşkın bu en onulmazından koparıp, bir tuz bulutu gibi savuran yüreğime, ah uzatma dünya sürgünümü benim, nice yoruldum ayakkabılarımdan değil, ayaklarımdan belli, lambalar eğri, aynalar akrep meleği, zaman çarpılmış atın son hayali, ev miras değil, mirasın hayaleti, ey gönlümün doğurduğu, büyüttüğü, emzirdiği, kuş tüyünden ve kuş sütünden, geceler ve gündüzlerde insanlığa anıt gibi yükselttiği, sevgili, en sevgili, ey sevgili,
Uzatma dünya sürgünümü benim. Bütün şiirlerde söylediğim sensin. Suna dedimse sen, Leyla dedimse sensin. Seni saklamak için görüntülerinden faydalandım Salome'nin Belkıs'ım. Boşunaydı saklamaya çalışmam, öylesine aşikarsın, bellisin. Kuşlar uçar senin gönlünü taklit için, ellerinden devşirir bahar çiçeklerini, deniz gözlerinden alır sonsuzluğun haberini. Ey gönüllerin en yumuşağı, en derini, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Yıllar geçti, saban ölümsüz iz bıraktı toprakta. Yıldızlara uzanıp hep seni sordum gece yarılarında, çatı katlarında, bodrum katlarında. Gölgendi gecemi aydınlatan eşsiz lamba, hep Kanlıca'da, Emirgan'da, Kandilli'nin kurşini şafaklarında. Seninle söyleşip durdum bir ömrün baharında, yazında. Şimdi onun birdenbire gelen sonbaharında. Sana geldim, ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim, affa layık olmasam da. Ey çağdaş Kudüs, ey sırrını gönlünde taşıyan Mısır, ey ipeklere yumuşaklık bağışlayan merhametin kalbi, sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Dağların yıkılışını gördüm bir Venüs bardağında, köle gibi satıldım pazarlar pazarında. Güneşin sarardığını gördüm Konstantin duvarında. Senin hayallerinle yandım düşlerin civarında. Gölgendi yansıyıp duran Bengüsü pınarında. Ölüm düşüncesinin beni sardığı şu anda, verilmemiş hesapların korkusuyla sana geldim ayakların